Mathai thaina mamangaida laitin yamna thajaba aduga mahi yamna haiba maiba maibi kayanasu namna khundaba achauba leibak ama leiramme hairiba leibak adugi mioi singdu ayambana samjaba mioi ngaktamak oirammi adubu makhoi na haijariba mahai singdu phattaba thabakta sijinaba kaya amasu yaudaba natte hairiba leibak asida mabuk mapau yamna phaba mahaki praja miyamgi damak yaifanaba khanba maipak sana kauba ningthau ama palamme ningthau maipak sana matik mathauna yamna leiba ningthongni mahaki thauna phaba matik mathauna leiba asida thangnaba leibak singna phauba henjinba ngamde adubu laibak thibadi ningthau maipak sana gi nupi kusum masa nupi ahum poklaba matungda makha tana macha pokhidre maramasina ningthau maipak sana amadi kusumna hayeng makhoi gi mahut mareng silongna bagidamak masa nupa ama phangjanaba yamna kanna hotnarammi nongmagi numitni ningthau maipak sana mathwai nungaitana mahakna phambal thakta phamlaga wakhan khalammi karino aigi laibak asida tamliba sibo nate aibo aigi nungsirabi kusum mana taba atopa nupi amamok thiredrane aina di kusum se asukki matik haininga letana nungsiribane aduga mahak natana atopa nupi amatasu thiroi haidana wakhalsina khankhibane he thaibang semba mapu nahakna thaujan biduna kusum aikhoi nigi nungsiraba isanupa amatangdi phanganbiu masina tanadi aina hayeng laikhidraba matungda aigi ihut ireng sinduna kanana ningthau phambal asibu kahogdawribano aduga kanana leibak asibu yengsil hogdawribano asumna khalingai tanja asida maharani kusum changlak-lamme mapuroibagi matau khanglaba kusumna hairamme iningthau nanai nupina haijaningbadi iningthau gi sagai gi amadi leibak praja miyam gi damak khalaga atopa nupi ama lohongbiro masina tanadi aikhoi gi awaba se koknana ba atopa pambai amata leitre kusum karigino nangna adumna haribatubo aikhoi khonaba yaba honakisi hai yangoi madugi damak nahak wakhal nungai taba tawnu nangi thamoida phawriba charangnabado aina uba phangine madu tawganu aikhoi isorbu setna ningsi iningthau nanai nupi gi damak karisu khanbiganu aina iningthau gi nupi atonbi dubu aiga hek pokminaba inaw nupi makni haina khandawribani maduda aina su nungai taba karisu tawjaro kusum yare masigi wase tokasi ai ipu maibaga wa khara amukta tanakhige aduga kona nangi wado khanarasiko asomna mai paksana konungi maiba purelbu kaukhatlamme maiba purendi laipok sap manabanina mai paksana na mahakbu konungda kauribagi maram hanana yengthoktuna khanglamme adubu mahak karisu khangdaba saduna ningthauda hairamme iningthau nanaina pu aihakbu iningthauna neksing birakbabu kari takpigadaba ipu nahakpu aigi wakhalda lairiba sarangnaba awaba mayamsi tasengna ubidabra madu natragana khangna aigi sinbal asina hayaningduna tawribra adubu phare ipu pumnamak oidunasu aina ipubu kaujaribasigi maramdi nasu haijarage yengbiyu nasu aihakki taloi kusumse nungsiraba isanupi ahumsidagi hena angangsu makha takhidre haujik nasuna khangjaninglibadi aihakki laibak asida isanupa amatasu phanglaroidra haibasini iningthau nanaina pubo ngakpigani do aihak iningthongna khangningliba pumnamak hanana loinamak khangjare adubu wafamse iningthaugi thamoiduna kayamuk yamna lumna lobano haibadu yengjaningduna aina iningthauda aduk hayanjabani tabiyudo iningthau maharani ibema kusumse mahaki laibakta masa piba phangzau haina tamlamde mahakti mamangki mapokta phattaba kaya ama tawkre aduna handaki mapok asida mapu mahakna saibi saitheng piribani aduga masina taba atopa wa amana maharani ibema kusumse tunglam chatta araiba nupidi oiroidawri aduna iningthaunasu mahakbu kupthana yengsinbiba amadi mathau tadawribani magi oinadi masanupi ahum asi khaktani mapu mana tambiba
Nakoina lai tinamadi akang ahi kaya tanadunasu madu kanaba phangloi ining thogi awabadu koknanaba pambaidi lambi ama khaktang lei karigomba ining thongna nupi ama thiba taragadi nasa nupa pipa soidana mag phangdauri bani ha kari haiba ipu kusum ki masa piba amata tamlamde haiba oh othok pani dako adubu ipu aina atopa nupi ama thiba haiba sibu ining thau madugi oinadi nahak karisu waruganu taibang sembiba mapu mahakna ining thogi taloi atonbidu matang matamgi matung inna adumak thengna halakadoriban asumna maibaduna haibagi matung inna maipak sanana mahakki nupi kusumbu wakhal tananaba hairamme kusumsu mahakki leibak praja amadi ningthau maipak sanagi tunggi khalaga wafamdu harauna yaramme nakal amaromdana leibak tugi leisabi mayamna maipak sanagi taloi nauna amuk thiragani tabada makoisu ningthaugi nupi oina khanbinaba haiduna matam supada ke mauduna lainaramme aduga mahi yamna haibi leisabi kharadi ningthaubu phanaraba mahi taunaraba hotnaba kaya amasuni nongmagi numitta maipak sanana mahaki leibak miyambu yengsinba oina koithoraklamme matam aduda turel mathakta saba asauba thong ama tektuna lairamba uramme madu ubada ningthongna hairamme thong asidi onthokna pibam sadredana natte masibu kamdauribano mamangi sayolda laklamba matamdadi karisu tahudaba daine tekle kaire hairabadi aingonda pau amatasu haibirakpa yaidana adubu karisu hairakthibasibu kari maramgino iningthau ngakpigani hausik faubagi oinadi thongsi kabak kabak adum chanaba yari aduga iningthaugi hausik oiriba sarangnabu wakhal aduda nanai aikhoinasu yasaningdabadagi hayeng yadraba kan aduda hairakki haidana pau khanganjaraktabani matau asumna leibaktugi awat apasing masamakna chatuna yengsillamme mahakna asum koina lakpa matamda leisabi khara punduna singju chanaraga leiramba thengnarammi leisabi singdugi maraktagi amana hairamme haima ining thokse lam yengba lakni male as itasa aidi ining thongna pambina ba handakti keduna ta leirabani amana amuk khomme ho ibe ma nasak aduga ningthaugi taloiga su oninglibro ho ibe ma ningthaugi nupi oibada paksagadabadi aihakne yengutu aise sakta suda karibu watlibage aiha kumbi nupi sibu khandana ningthauna kanabu khangadoribano amana amuk khomme is masak asiga yanakha paudabi hek maladana chalo hoi nangondabu ningthaugi lairadana kananabu pamdoribano masak thiriba khuthisiga ningthaugi taloiga su oiningliba malene ho miyamna phajaba hainaribadudi se aigi sakse asigumbani as yarese aikone sumsida mari yanaraga leiraga karibu kana doribano ningthau yoksilakadore mahakna yoksilaklaga karibu hairakpage haibado yengsi asumna hainaduna makhoi mayamdu masam managa du semnarammi yamna liamna phamnaraga lei adubu ningthaudi leisabi singduda hanna phawba yenglamdana tuminna satkhre matawaduda leisabi singdudi amuk makha tana wari sanaramme haima hanna phawba yengbiramdi haiwani natte aikhoi sibu sakkase kayamuk yamna thiraba satno ningthaugi mitana aikhoi sibu kari oina uribano khangdre mechina phawba hek yengbiramdi haiwani amana amuk hairamme athibina khoi mayamgi maraksida aisu yaurabanina aisu sak thiramlagani khanduna yengbiramdredana se aidiba kari nungge masak thibi ita siksiga tinarubano haibado hek yauba satni taningde he masaknena khara phajaraga haidoraklabadi phai thibana mana aikhoi mayamdagi ithi thire aduga phajaba saridi ho ningthauna yengbiramdredo mira sara khangdaba nang ama yaure haidana yenglamdri oirini ye is ibema nangidu mi usitrira ho nasadiye wakhal tanaba haijabane madudasu wakhal tadrabadi tokcharo ibema as aidine ningthause aikhoigi iboka tanaraga mahi tauraga farasirabu khangdre he adumaina gadi tawjarunu he konungi ipu purendo
mahi kayamuk haibagi haibadu nangnasu khanglamgani maharani oiningbra haibabu na thwaido mangdana toksani ko asumna matam khara haukhre nongma maipak sanadu leibak tugi umangda sa tanba laklammi numit adugi oinadi mahaki asanba manai amatanga makhoi anitang lakpani matamaduda saji masa yamna nungsiba ama phan phan sungduna selakpa urammi madu ubada maipak sanana khonglei thuna tenjai amakhak kaplammi maraibak thiraba sajidu makhong namada panbadagi laimaida tukhi matamaduda kadomdagino khanghaude masak matau yamna phajabi nupi amana sajidugi manakta changchilaktuna sajidubu pamkhat piramme aduga saungna maipak sanada chairaklammi nangbu karamba mino asuk yamna pikliba saji masa asidabu adumna tauba haunabro nakhoina ngai haki nungaina ba hotnabada lanjadraba sa kayagi punsi manglabani mahakna hairibasi maipak sanasi ningthongni khangdabadagi hairibani mahakti mabok asonbi adumaga mapansu kaya thokpa sangdabaga ningthausi amukta ujadri amaromda maipak sanadi laisabidugi saktam urubada pungau ngaukhre masidagi maipak sanana amuk hairammi isal ibema saji masasi nahakira nate adu oirasu karigino nakhoina aduk minungsi leitibasibo aikhoi soikre matung tauraroige ado nangi mingbu kari kaubage laifamna kadaidagino aigi mingbudi inunganbi kawi umangsigi hek lanthokpaga adum laire ibung hoidi kana kanano seli sari baduga hairu ragadi ina khunba imungi misu male haha inunganbi aise laibak sigi ningthau maipak sana haibaduni ha iningthau nanai aibu ngakpiyu ai khangja haudre kaisu kaidida aidi nangi samjabana taw asinabu hena nungsikre ado isal ibema nahakti umangsida natomta kari tawramliba iningthau nanai aihak horen numidangi sak thongnanaba sing thiba laksabani o yumdana kana kana laiba iboka igadang leijabani iningthau matau asum tongna numit adudagi hauna maipak sana amadi inunganbi sakhang maikhang nakhe asomdana kusumdu mapuroibana atopa nupi amaga khangnakhre haiba pausi hek taruba matamda mathamoida sauningba phaurammi mahakna mathanta sonjarammi karamba nupibu oirabano phai konungsida nahak laktala aina kedobage haibado yengu nasanupa amata poktanaba aina tawbadi yengu matamde asum haukibana ningthau amadi inunganbi sauna luhonglamme tha kharagi matungda inunganbisu mirolaklamme pausi tarubada maipak sanadi haraubagi pankhai leikhidre masigi ona tainabada kusumdi masindana aphaba saraga thamoidana hu selaba lengi matawgum oirammi aduna mahak matomta lona maiba maibi kaya amasu tanajaduna inunganbigi masa taibang phauroktringaida hatnanaba thaurang tawrammi adubu laigi nongdam angakpani mahakna karisu tawba ngamdre inunganbi matam kharagi matungda yamna nungsiraba masanupa ama phangjarammi maipak sanadi haraubagi ngamkhai leikhidre maramaduna manaisingda hairammi inaisa ngasidi kayada nungairabano aigi awaba pumnamak kokhre kana kana lei inai asan basa ngasidi isanupa ama phangjabagi harauba phongdokpa oina leibak miyambu konungsida chak pijagadabani hai kusum nangbu tari bro kusum su changlaktuna khommi tajare iningthau hai kusum nanau nupido ningthina senauko nangbu aikogi isanupa ama phangjabasibu haraudabane he iningthau takpiribu wa adubu kari wano karigi aina harauroidoribano iningthaudagidi nanai nupi aina hena harauzaribani kusum masindana aphaba saduna panghaida haijinbagi wani mathamoidadi mahakna phatta loksing kaya ama khalibani mitkup khoding pokpada ngairiba angangdu karamna namthasike haibagi wakhal
mangonda adumak leptana khalammi. Nongmadi kusumna kanasu khangandana makhoigi asukpa umangda laiba mahi yamna haiba phatraba maibi tharikki manakta lona chalamme. Aduga wa tanarammi. Kusumna hairamme. Ima maibi aina haijariba sine. Hauzik ining thongna mahaki tunggi punsigi yaifanabani haiduna khanjariba masanupa athobase imana amuktang sinbiduna mahakpu tunglam chatki pusida phattaba miyoi ama oiraknaba amukta sinbiyu. Maduda sangba sel pumnamak ai loinamak puthoksage. Aduga ima nasa ihakne imadagi mahi kharasu tamjaningi. Yaine taubatabune nang namagi seldi marang kaina piyuko. Madu oirabadi aina ngamloidaba thabak amata leite. Ima maibi madugi damaktadi karisu waruganu. Imana piyo hariba pumnamak pijarage. Asumna maibi tharikka kusumga sinduna pikliba masa ibungo athaubada semjillamme. Makhoina semjillibadu angangdubu sinaba nanaba makti natte. Mahakna hayeng kona chawraklaga phattaba thabak tawduna nengthau maipak sanagi mamai khunanaba sinbani. Mahaki wakhalda athaubana adumna tawrakpa thoklabadi hayeng kona magi masanupi singadugi nupa aduna nengthau oiba yaragani haina khalamme. Matamdi asum haukibana athaubasu haujikti mapung marai phare pakhang mapung pharakle. Aduga mahak masak matau yamna phajaba pakhang ama oirammi. Laisabi singna ngaunaramme. Adubu athauba mahaki masa aduda yamna phattaba hainabi ama loinaduna lei. Madudi mahaksi leibaktugi ningthau masani awat apa amata leitabani haidunasu mahakti migi areiba potchei adumak hekta huralamme. Mahaknabu ukraba mahaknabu mitakrabadi posaktu hurandana tokte. Mahaki asigumba phatraba hainabisi mapa ningthausu khanglamme. Adubu mahak leibak miyam mamangdadi masabu phattaba miyoi amani haibasi khanghaningdabana lona adumak masabu warak watem lammi. Nongmagi numitni athauba miyam sinba kaithelda mahaki hainabi oina pot khara huranba yabra haiduna yengba laklamme. Matamaduda yanba laba phajakraba ama nupa amana yolaga lairamba mahakna uramme. Yanba adu asuki matik phajaramme. Sabadasu asuki matik yamna hauragadaba yanbani. Madu uba matamda athaubana matomta sonjai. Masigi yanbasidi ontokna phajakreda. Yensi ubada tinga hek sumida. Masigi nupasigi yense hurandanadi toklaroida. Asuk tamna chaninglabbu kari giliamna thadauribano. Phai masigi yenba yoliba nupase mamaisi haifetang onthok asinga tokrabadi phakranida. Asumna khanduna ngaihak mafam aduaida koichat chatuna lei. Matang aduda yenba yoliba nupadu mi khara potchei leiba lakpadagi wari sanaduna leiramme. Madugi khudong saba loduna athaubana yanbadu tuminna huralaga thuna yangna konungda halaklamme. Aduga konunggi sakthongbi nupi aduda yanbadu piduna hairamme. Ine se yanba se phajana thongbirao. Ai sak lambana loirabani khara thubiroko. Asumna hairamlaga athaubadu thokre. Mahakna hek thokibaga sakthongbi aduna khanjaramme. Masibu kadaidagi lerakliba zatnone. Asuk phajaba yensigi mamaldudi adum phajaramganibu. Asumna khalaga yendu semgadabagi thaurang tawraklamme. Matang aduda ningthau maipak sanana yendu uthokibadagi sakthongbi aduda hairamme. Ibima yenba adudi kadaidagino. Iningthau ibungo maza ibungo na hausikta pirambani. Ha athaubanak purakpani haiba. Phare thonglo. Asumna hairamlaga maipak sanana masanupabu koithi thirammi. Athaubadi konungda nungaina phamlaga leirammi. Masanupagi manakta maipak sana parap sangsilaklamme. Aduga hairammi. Hai ibungo nangna tawribasibu karino? Papa kari tawrabage aibo? Kari tawrabage haibabu karino? Aina nangonda kayarak hanna migi mapot masay huranba tawganu haidana haikraba natro.
Nangbu aranba tadanaba hotnabada aina kayarak migi masin menkhre. Laibak miyam mamang asida aigi naitom poksaba isanupa huran chinthigi thabak tawi haibasi khangkhrabadi aibu karini haidana hainagadoribano. Aduga yango nangi kari watli sana lupa lan thum aduga nangna apamba posak khudingmak nasagi sialna laibasu yaina. Madudi natte nangna megi mapot maral dubo aduk yamna huranba pamibasibu karigino. As baba aina kanagi kari huralage. Masinse kaya dangam libano ne. Nangna konunggi sakthongbida thongo haidana piram liba yanbadu kadai dagino. Madu huralakpa natro. As aikoi paba sima adudi aina saningi haidana lairakpane. Taurisi yengune masinsi kaya da thiribano ne. Hai nangbu migi mapot masai huran batanatana nasin thibagasu hairene ha. Adusu nangbu hek pokpa napa ingonda. Aingonda phawba adu maina tawraba sinadi atopa mi singdadi karigi torom loidoribano. Hariba tanja asida ngasai kethelda yenba yonba nupa adu kaptuna ningthaugi konungda laklamme. Mahakna laklibadu maipaksana amadi athaubanasu urammi. Athaubadi yenba yonba nupa adu uruba matamda mafamdu thadoktuna thunamak konungda changkhige tawramme. Adubu maipaksana na khamlammi. Athaubasu karisu tawdaba saduna leplaga lai. Masidagi yenba yonba nupa aduna kaptuna maipaksanagi makhongda turaga hairamme. Ining thoibungo nanai aihaki asauba yenba ama huran bikre. Aidi iral sulejaba natte. Mingondagi yen nganu khara lairaga aina sendong khajik sasaduna hingjaribane. Adubu migi yenba do aina mapudagi lejarakpagi seldu phawba pijakhidri. Adubu yenba do huran bikre. Ining thongna amukta yenba huranba misakto puthokpiyo. Yenba yonba nupadugi thamoi sokpa mataudu uruba matamda maipaksana mahaki masanupa athaubada mamit khana yengi. Adubu athauba mapaga mitchanaba ngamdabadagi kadai dano koyeng yenglaga lai. Masidagi maipaksana na tapna yenba yonba nupa aduda hairamme. Ibungo yare kaplagano nangi awabado aina khangi. Aduna aina pumnamak kokhanbirage. Se masigi selse paishillu. Aduga nangi yenbadugi mamaldo mapuda pithokro. Aremba selduna kari no nangi potchei kharasu lejaro ko. Yenba yonba nupadusu sel mayam ama phanglabaduna harau mayomda chatkre. Mahakna hek chatkibaga maipaksana na hairamme. Hai nangbu yenbadu huralakpa natte haikibadaine. As baba aina leiraklibado hausiki nupadudagi natiye atopa nupa amadagi leirakpane. Kaithelda yenba yolibase hausiki nupado adu khakta natiye. Aduga nupaduna hausik hariba wado asumbara aranbara haibasu khangde. Maduda pabana selga hekta pithoktana tawribadubu. Hai tumilayu taningde. Nangna tawba thabak nangna satpa lamsa sajatpu aina karige khangloidoribano. Nang ipabu yamna sahongano. Miyamna khanglaraktringay nangi lamsa sajatto thuna semdokadabani. Madu natrabadi nang ipabu phatte haiganu ko. Asumna hairamlaga sauna sangki. Adubu athauba mapa ibungona pana yamna thinglabasu mahaknadi lauramde. Nong makangde nungtigi konungasida laibaktuki miyamna mahaki sanbi huran bikre mahaki na mairen leiramdre haiduna ningthauda wakatpa lakpa suklep leplamde. Adubu makhoi kana amatanadi huranbadu kanano haibadi khanglamde. Adubu makhoina khangjadrabasu ningthau maipaksananadi huranba misaktu atai kana amatanatte mahaki naitom poksaba masanupa athaubani haibasi khanglamme. Maramaduna wakatpa lakliba miyoi khudingda sanalupa amadi sel kayamarum hek piduna maipaksanana thodok adubu tension halamme. Mahakna asumna hek tawba asida maza ibungo athaubadi mathoi amukka hena karamme. Aduna magi phattaba hainabidu makha tana adumak tawramme. Nongma nungthilgi matamne numittu kaitheldu mi yamna silamme. Atopa leibaktagi lakpa miyoi kaya amasu athaubu hoigi leibak aduda
lalonba yauraba oibana kaithel du mi pik hek thalamme athobasu pot huranba kaithel da laklamme matamatuda hanubi amana mahaki mamangda yamna phajaraba nupi gi leiteng oigadaba sana likkol amadi khusi khudopna singba kayamarum yonduna leiramba uraklamme hanubiduna yoliba likkol mayam adudagi athobana khoida jaraba yamna phajaraba likphang ama khaksu yaurammi madu uvada athobadi mahaki mitpham hongba phauba ngamkhidre likphang aduda adum yenglaga leikhre mahaki pukningdasu likphang dubu hurandanadi toklaroi haina khalamme aduna mahak thinthaba tawdana hanubiduki manakta sangsillaga hairammi ibokna yoliba sanalikol singa sidi ontokna phajakreda masibu kadai dagino kanana saba oirabano hanubiduna khummi maza ibungo masidi aigi isunupa amakhak laiye mana saba sanalikol ngaktani maza ibungo na pambirabadi aihak mamaldo tana adum pizageda hoi ibok ai mayam sigi marak asidagi ngayhak yengjakhige pamlagana laurage pamdabadi lauraroige makhoi anina asumna wari sanari ngai kaithel dugi mayai maktada ningthogi lanmi kharana migi mapot masai huran khiba nupa ani khag pharaga puthoraklamme aduga lanmi singaduna huran banupa ani dubu phuba saiba tawramme tawriba mayamdu sanalikon yolibi hanubi aduna su mamai leithoktuna ngaihak yenglaga leirure adubu athobadi madugi tanjadu loduna mahakna pamjaba likphangdu huralaga thuna chatkhre ngaihakki matungdadi hanubidusu athobana lephauba adomda mamaidu onthoraklaga yenglamme adubu athobadi leiramdabaduda hanubiduna ngakna hairamme haima maza ibungodi leiramtedana chatkraba malene aidi ma leiriboi ninglure ha sanalikol amata laikhidraba malene asumna khanduna mahaki tawpham thokpa adumak tawraga lei mahakti tasengna likphang ama wale haibasi khangdribani aduga maza ibungonadi adumna huran chinthi tarumgadaba mandabana thoinasu mahaki pochai aduda yengsiludre adubu ngaihak leiragadi mahaki leiriba pochai aduda karigumba ama watpagum uramme madudagi hanubiduna karino haiduna munna yenglakpa matamdadi athobana huran khiba likphang aduma watle haibasi mahakna khanglakki masidagi hanubiduna yamna pakhatna koithi thiraga hairamme karino ne aibu swaida natrane ngasai thamkibadubo ngaiko madubu maza ibungonaga huran khaba zatlane adubu kamdawnadi mahakna karisu leitraba likphang dubu huran gadawribana ningthogi masa masunabu aduk chawkhataba thabaktubu tarumgadrane adubu amuksu mahak natanadi aigi porpham sida kanamata lakhiba leite aduga lakpadi laredana aigi inakta phawba naksilakhide aina singaribase soidana maksumni adudi ai konungda hojikmak karudaba yadre ining thawda haiduna wayal hange asumna khanduna porpham phaminaba nupi amaniga konung karaklamme konungda makhoi lakpa ubada ningthau maipak sanadi masanupagi maramda wakatpa lakpa soidanamak oiramgani haibasi khanglamme adubu mahak karisu khangsinadaba saduna hanubi ahumduda tapna hanglamme ine hoi mayam aigi konungsida lengbirakbabu kari haibiningba leibage iningthau nanai aihaki iming tathot kauze aduga aihakse sanalikol gi porpham amakhak kaithelda phamjabani adubu ngasi ayukse maza ibungodo aigi porphamda sanalikol khara yengba lakpiramme adubu mahakna hek satkibagadi aigi porphamdagi mamal tanglaba phajaraba likphang ama mangkhre aduna iningthau maza ibungoda iningthauna amuktang wahang pawhang tobiduna aigi likphangdo amukta puthokpiyu maza ibungo natrabadi aingondagi likphangdo huran binaba kana amata leite maramdi mahak natana kana amata ngasigi numit asida aigi porphamda lakhiba leite ha kari haiba natte inena haribasi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯃꯛ ꯆꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡꯗꯣ ꯊꯤꯍꯟꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯐꯪꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯤꯛꯐꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ngasi nangbu kanaba honabada maral lejaba upai leitabi hanubido aina awaba dandi amasu pikredana nang kayam kuina asumna tokhigia haibano athauba pakhum pide tumina adumak lei aduga mahaki mathamoinasu hanubidugi likphangdu pithukluraki haina khanjarame nakal amaromdana tathotu ningthauna tarukliba wayalduda masana ipen penjaramde aduga mahaksi mahaisu yamna haibi maibi amasune maramaduna mahakna mayumda hek yokibaga magi likphangdu hurankiba misak adubu hayengi numitta yenba laba ama olo aduga mahaki mangaksa maduda aigi likphangdu kanagumba amatana lokthokpa yadaba makhai adumak naptuna laikhrasanu haiduna mahi taurammi mathangi ayukta maza ibungo athaubadu yamna sauraba yenba ama onthokre aduga mahaki mangaksamdana tathot ki likphangdu naptuna laikre hariba angakpa thodoktu khudak aduda laibak sara sanduna sandok hirammi aduga maipak sananasu konungi maiba purenbu khudak aduda kaukhatlammi warol pumnamak haiduna wa tanarammi masidagi maiba purenna yenba olaba maza ibungo athaubabu yamna kupthana yenglaba matungda ningthauda hairammi iningthau ibungo masi pumnamaksigi haurak phamdi maza ibungona siriba likphang asidagini aduga iningthau sana likol yolibi ahalduda ningthina haijaduna mangonda ngakpi yo haijarabadi yenba olaba maza ibungobu amuk hanna taibang miyoiba olhalakpa ngamgani aduga iningthau nanai aina haijaningba wa amasu lairi adubu aibu wafamsi iningthauda hektamak haibadu nungaigadawribrane ipu kari karamba wa oirabano hektamak sinaba leitana haibiyu iningthau maza ibungona huranba se asuk yamna pamluriba sigi maramdi yamna sauna lei aduga mahak se asumna tawgadaba angang natte kanagumba miyoi amana maza ibungobu pisak piklingaidagi hauna asumna phattaba lambida laknanaba semjinkhre aduna pumnamak se oiraklibane ha kari haiba ipu aigi isadadi kanana karigidamak pisak piklingaidagi semjingadawriba aduga ipu isa sidi piklingai matamdagi konungdagi hendok hanbasu natte aduna takpadi konungda lairiba aikhoiga yamna naknaba miyoi singa semjinkhre haibani hoi iningthau madumakni nanaina puna haijaningbasu maza ibungobu semjinlibado maza ibungobu semjinlibase atai kanasu natte iningthaugi nupi ahal kusumni asumna haiduna maibaduna kusumna tawkibadugi maramda tamlamme masidagi maipak sanana hanubi tathotpusu konungda kauduna makhoibu ngakpinaba haijabadagi tathotna maza ibungobusu ngakpiramme asumna tawbasida haujikti yenba olamba athaubasu taibang miyoiba oina onthoraklamme aduga kusumbusu maralgi matung inna chapsaba chairak pikhi mahakna semjinkiba adubusu maiba purelna pumnamak kokhanbirabada haujikti maza ibungo athaubadu huranbagi wakhal laikhidre mahak mapa ibungo gomna yamna puksel phaba
ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫